Cucu eccoci qua solo con la pittina vogliamo fare gli auguri a chi è Umberto ciao Umberto Umbertone è Umbertino tanti auguri a te te l'augurio al figlio io sono qui a Colonna con la nonna pittina stiamo ballando pregherò per te ciao ragazzi divertitevi tutto è buono gestione ciao ciao